nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni August shata 20 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe di sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni chyi na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 20, kaji 1 kaw na 16 hta na rai nga ai. Shi shanhte hta na marai langai mi hpe tsun ai, Jinghku wa e, ngai nang hpe maw sha ai n rai, lani mi na shabrai, gumhpraw denari tingsen pa mi a matu, ngai nang hte myit hkrum da nit dai n rai a ni? Nang hte seng ai hpe la wa su, jahtum maga bungli shang ai wa hpe, nang hte maren rai, ngai jaw mayu yang, hpa shara na lam nga a ta? Nye a arai hpe ngai kam ai hku n di mai a ni? Ngai myit kaja hte jaw mayu ai hpe, nang myit akrawn manawn n ni? Shing rai, hpang hkrat ai ni shawng shawng na mara ai, shawng ai ni mahtang hpang hkrat na mara ai, ngu mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe di sumru yu shaloi e, tsabyi sun hta amu galaw ai ni a ga shadawn lam na la lu ga ai. Anhte nkau mi gaw, pu ba hkra amu galaw nna masat da ai ten hpe n yu ai sha, myit mada let, aput angun n nga, galaw nga ma ai. Amu zing ai shaloi gaw, kumhpa n lu ai hta sha n-ga, grau sawng ai gaw, kaga, hpang jahtum she shang galaw ai wa a amu ngut ai hte, kaja dik shagrau sha-a hkrum chye nga ai. Dai zawn re hta tinang gaw, myit n pyaw ai hte n tara ai ngu hkam sha nga chye ga ai. Shinggyim masha prat ngu ai gaw ndai kun? Kalang lang e, tinang a atsam marai hte kaga masha ni a ntsa tawn da ai myit mada shara gaw, Madu a prat hta lu la na, kabu pyaw hpa lam ni hpe pat shingdang kau ya chye nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, kaga masha wa grau lu la ai shaloi, n lu hkap la ai, n chye madat ai. Madu galaw sa ai magam bungli ni a majaw, kaga wa akyu hkam sha nna, hkyam sa lam lu la ai ngu ai hpe n mu chye ga ai. Karai Kasang gaw ndai amu a apu asi ni hkam la lu na hpe ra sharawng nga ai. Anhte myit hkrum da ai bungli a shabrai manu jahpu lu la sai zawn, kaga n ra ai shajan lu mayu ai myit marin lam ni hpe dawm kau ra nga ai. Bai, kaga masha wa hpe hkap la nna, tinang a amu shabrai a matu chyeju dum na aten du taw sai hpe dum chye nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, jawm pawng galaw sa ai lam ngu ai ga baw hte seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, jawm pawng galaw sa ai lam ngu ai hta, hpan lahkawng nga nga ai, shawng na hpan gaw, awng dang lam myit masa hpe byin pru wa hkra, galaw shakut ai lam yan hte maren, langai ngai yaw shada lam a matu, masha chyawk mi, langai hte langai jawm pawng galaw sa wa ai lam rai nna, lahkawng ngu na hpan gaw, Tinang langai hta sha nga ai myit kraw kata na myit marai hte shinggan de na myit marai hpe pawng hpawn galaw sa wa nna, ging shadat lu ai nyan marai hte galaw shakut sa ai lam ni rai nga ai. Lam yan ladat jaw jaw hte hpaw ninghtan let jawm pawng galaw sa ai lam ngu ai gaw, grai nan kaba ai atsam ni hte awng dang lam ni hpe i lu wa shangun nga ai. Ane shinggyim sap prat hta awng dang lam lu na matu, jawm pawng galaw sa ai lam mung, tinang hkrai galaw ai atsam hte galaw shakut nga ai hta, grau lawan ladan awng dang ai lam hpe lu wa lu na rai nga ai hpe mung, tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw shadum mayu ai. Dai majaw, myit rum mang rum let i pandung hkawm sa ai bung ai manang ni hte jawm pawng galaw ai lam mung, awng dang ai lam hpe lawan ai hku lu madu wa lu na re lam tsun dan mayu ai. Bai lahkawng ngu na hta gaw, kraw kata kaw nga ai myit hte shinggan kaw nga ai myit jawm pawng galaw nna, ging shadat lu ai nyan hte pawng hpawng galaw dat ai shara hta, ahkyak ai lam gaw magam bungli galaw ai lam rai nga ai. Magam bungli galaw ai a nhtan shai lam gaw, galaw na matu aten ata htawt sit ai lam rai nga ai. Myit sawn ai lam, ningmu kaja ni, gade daram dawdan jahkrat lu nga timung, magam bungli n hkan nang yang gaw, awng dang ai lam hpe lu madu na n rai nga shi ai. Ane shinggyim masha ni gaw, madu hkum madu rawt jat awng dang ai sutdu langai byin na matu, myit shingran dawdan jahkrat da nga ai lam mung, jaw nga ai masa kaw rai nga timung, dai myit shingran sha nga taw nna, magam bungli gaw n galaw nga yang, tatut n lawm ai a majaw, hpa mung byin wa lu na n rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, magam bungli hpe i aja wa galaw shakut mayu ai myit hpe akyang langai byin hkra galaw ra nga ga ai. Ndai akyang gaw myit marai n-gun hpe mung, rawt jat tsawlung wa shangun ai masa mung rai nga ai re. Bai na, magam bungli galaw ai ngu ai shara hta, hpan lahkawng nga ai hpe mung mu mada lu ai. Langai gaw hkumhkrang a bungli rai nna, hpang langai gaw myit a bungli rai nga ai. Myit kaw na bungli galaw nga taw timung, hkumhkrang gaw magam bungli n galaw nga ai masa mung nga nga chye nga ga ai re. Ndai gaw myit shingran hte bungli galaw ai lam rai nga ai. Hkumhkrang mung, myit marai mung magam bungli galaw nga ai hpe sha, tatut lawm ai magam bungli galaw ai lam ngu mai tsun nga ai re. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni hta, tinang hte seng ai magam bungli ni hta e ning tawn ai ni, myit hte seng ai magam bungli hta ning tawn ai ni ngu nna mung, hpan lahkawng bai garan nna yu ga nga yang mung, bai mai nga ai. Dai majaw, tinang gaw gara maga grau nna ning tawn nga ai kun, ngu ai hpe san jep dingdun yu nna, tinang hte htuk manu ai magam bungli ni hpe i lata sa wa ra na rai nga ai lam hpe mung, aja wa madi madun n-gun jaw mayu ai law. Bai, hkumhkrang magam mi rai rai, myit magam bungli mi rai rai, galaw shakut sa ai lam hta kaba dik ai hpyen gaw, lawt ga tsun chye ai lam hte, galaw ra ai lam hpe i htawt sit kau chye ai lam rai nga ai. Ndai zawn re ai hpyen ni hpe i dang kau lu ai lam ni hpe mung, tsawra ai ramma kanau sha ni hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, langai hta, shani shagu ni hta tinang n kam galaw ai magam bungli hpe shawng lata nna, nnan hpang galaw chye ai akyang lailen hpe i shangai shaprat la u. Shawng daw hta, ndai lam ni hta e mayak lam ni hkrum wa timung, hpang de e akyang byin wa yang, yak dik htum hte n kam galaw dik magam bungli gaw shawng hpang galaw na n yak wa na teng sha rai nga ai. Lahkawng hta, tinang galaw lu ai lam hpe e laga wa hpe tsun ai hku n rai sha, tatut magam bungli hte sakse madun na ngu ai myit hpe da ting da let e tawn da chye ra ai. Masum hta, yup ra n shang shi yang, hpawt de galaw ging ai lam magam bungli ni yawng hpe e n htawt sit kau ai sha galaw na, mi sha tsun ai wa ai zawn, yak hkak dik magam bungli hpe shawng lata galaw na ngu myit da ting tawn let galaw shakut sa wa u. Bai, jahtum ngu na hta, dai zawn shani shagu myit da ting da let galaw sa mat wa na nga yang, tinang yaw shada da ai pandung de kaja wa hkrak du wa lu na re lam hpe kam da ra nga ai. Dai hku re yang, tsawra ai ramma ni, nang ngai a prat hta gade mi yak hkak hkrum nga timung, ndai mayak lam ni hpe tawt lai let e, anhte ni du mayu ai pandung yaw shada lam de hkrak sha lawan ladan du wa lu na rai nga ai ngu, kam garan ya let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Litu lam mayan kaw na hpyen yen ni shingbyi nga ai Namti myu mare kata hpyen yen kyem masum hta e hka kaba shagu dai shara kaw e hka ni ing taw nga ai majaw, nlung zaibru nep na matu, garum shingtau la na matu ra nga ai lam hpe tsun shana wa ai. Namti myu kata hta e hpyen yen kyem kru nga ai kaw na, Namti Jumdwi Jak Wang, Kanla hte Wa Awng, ndai shara ni hkan na hpyen yen kyem ni gaw ga grai nem ai a majaw, marang kaba htu wa ai hte gaw, hka ni hpring kaput wa wa rai nga ai. Grai nem ai majaw, hka lim mat ai hte gaw, lang ta hka bai hkrat na matu grai yak ai rai nga ai. Dai majaw hkauma hkawm sa madi manyap yak ai. Hpyen yen kyem kata hkan e ya na zawn hka lim tu nga ai a majaw, lai wa lai sa lam kaw e, nlung zai pru jaw na matu, ja gumhpraw kaga lam ni grai ra ai lam hpe, hpyen yen masha ni kaw na Myitkyina jane de karum hpyi wa ai rai nga ai. Ya na zawn lanam ta hta hpyen yen ni shanu shingbyi nga ai shara hkan e hka shang nna, hka tung kaba wa ai a majaw, hkumpup hkumpa hkrai rai nna, hkawm wa hkawm sa yak hkak nga ai. Dai shara kaw e nep na matu, nlung zai pru ni ep lu na matu, ja gumhpraw ni ra nga ai. Shing rai, hpyen yen ni kaga shara de e htawt nawt sit hprawng na mung n mai byin ai, ten tup hka ing taw ai a majaw, nga jam jau nga nga ai, nga nna tsun dan ai rai nga ai. Ya ten hta e, hpyen yen kyem ni hta shawoi na zawn, sa du karum katum ai lam ni mung n nga wa ai daram rai nga ai majaw, malu sha hta sha n-ga, machyi makaw hkrum nga ai hpyen yen masha ni a matu, tsi mawan ni mung grai ra nga ai lam hpe, hpyen yen kyem masha langai kaw nna tsun wa ai rai nga ai. Dai hka ing taw nga ai lahta de tsun wa ai ndai hpyen yen kyem masum hta e, hpyen yen kyem masha ni 1000 jan nga ai hpe mung chye lu ai. Mare kahtawng law law kaw na hpyen yen mung masha ni a masha jahpan hpe n lu ai rai tim, Namti myu mare kata de hprawng koi yen sa wa ai hpyen yen dum nta hte e masha jahpan ni gaw, maram masam lu ai nta htinggaw 1300 ram nga nna, masha jahpan gaw 3000 ram nga ai hpe mung chye lu ai. Ndai hpyen yen masha ni gaw, Dumbung hka, Lawa hka, Hkumtsai Yang, Lakawng Tawng, Wara Zup, Jahtu Zup, mare kahtawng hkan na, mare buga masha ni gaw, tinang a shim lam lu ai shara ni de hpyen koi yen hprawng hkawm mat nna, kaga karum matum lam ni mung law law ra ai lam hpe, Myitkyina jane de e tsun wa ai lam hpe chye lu ai rai nga ai. Matut nna, asak 98 ning hpring sai rai nga ai, sha daw kaba Abraham Tan, Madu Yesu hta wundoi mat wa ai shiga, Chyangdung Katolik sasana a sha daw kaba rai nga ai, hkring sa la sai, asak 98 ning hpring sai sha daw kaba Abraham Tan gaw, Augusta 18 ya jahpawt hkying 6 manit 30 ten hta Madu Yesu hta wundoi mat wa sai lam hpe chye lu ai majaw, shiga hpe na ai shiga madat ni yawng, sha daw kaba a wenyi a matu, ja ja akyu hpyi karum ya na hpe saw lajin dat nga ai. Ndai sha daw kaba Abraham Tan a wenyi a matu, shi a hkum tsap moi mang hpe makoi mayang ai lamang hpe du wa na, Augusta 22 ya, bat 5 ya, jahpawt hkying 10 ten tup hta, san seng san pra ai Nu Maria a salum nawku htingnu, Chyangdung kaw misa hkungga galaw let shi a matu akyu hpyi ya ai lamang hpe galaw na rai nga ai. Dai re ai majaw, Wa sha daw a wenyi Karai Kasang kaw e ban sa du wa lu u ga, misa hkungga hta shang lawm akyu hpyi ai hta sha n-ga, shi a wenyi a matu mung myit dum akyu hpyi ya na matu, saw shaga da nga ai. Wa sha daw Abraham Tan a labau kadun, 1927 ning, September shata 21 ya shani shangai chyinghkai wa ai. 1957 ning, September shata 22 ya shani, htani htana jau aya hpe hkam la lu sai. Chyangdung Katolik nawku hpung sasana a ningtau sha daw lit magam hpe 1968 ning, December shata 19 ya shani aya hkam la sai. Chyangdung Katolik sasana a lit hkam sha daw lit magam hpe 1973 ning, September shata 19 ya shani, ndai lit hpe hkam la lu sai rai nga ai. Sha daw kaba sha daw lit magam kaw nna hkring sa ai gaw, 2001 ning Oktoba shata 2 ya shani rai nna, 2025 ning August shata 18 ya jahpawt hkying 6 manit 30 ten hta Madu Yesu hta wundoi mat wa sai lam shiga shana dat lu nngai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, Mizai Lum Nyoi mahkawn dai, Myu Tsaw Dap Na Brang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, Kaleng Zup Awng mare kaw shanu nga ai Kanau Hpung Tau Lama Naw Di hte, Aning Zimzang Zawng Yang dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng awng dang e chyeju hkam la lu nna, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zabung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai hte, anhte a mungdan lawan ngwipyaw simsa wa nna, hpyen koi yen hprawng hkawm nga ai ni yawng, tinang a buga de lawan bai wa nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, mung masa majaw Shizet kaw du nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten, Miwa Kamsan mungdan kaw ja gumhpraw tam nga ai, Rosita Lahtaw Doi Ra hte, Anthony Lahtaw Bawk La Yan nau, ngwipyaw hkam kaja let, ru tsang ai lam n nga ai sha, galaw hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk mare, Chye Nan Lawk kaw shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, ya ten myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, Myu Tsaw Share Ninghkring kaji kaba yawng, ba hkwi hkap madat la lu mu ga, n-gun jaw myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myu Tsaw Dap Na Brang ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.